Nisoenggipa sakantiko angni channel-o rimchaksoa. Ia channel-ko na·song subscribe ka·kujaode, subscribe ka·bo aro like aro share ka·na gualnabe. Nikemung na·song thumbnail-o nikenggenok. Mai dakgipa iara, aro mai dake ia mande dakgipa. Iara maina chulia. Aro indiba iako nina skang an·ching ninggimin tricks-ona re·angchim. Da·alni video-de ian smartphone-ni tricks-ko skiatgen, ian da·alde WhatsApp-ni tricks-ko skiatgen, ia WhatsApp open ka·bo, aro ia status. Ia an·ching status nion, gipinrangnikoba an·tangniko nioba, an·ching status-ko nikamnade step kamna nina gita nanga ian dake. Da an·chingno maike kora step kamgija nina gita man·gen uko na·songna skiatgen. Ianoba dake nina step kamesa nina nanga. Indiba iako maike step kamgija nigen na·songna skiatgen. Iano re·anga ia. Iakora maike an·chingara rakangate nigen. Iako step kamgija. Ia an·tangni jaksi ge·gittamchi screen tap dake step atebo. Inode ia status-ara rakangaigen. Ia da anga mesokataigen na·songna. Ia status-ko open ka·bo. Ia video-koba man·aia, nang·ni jaksi ge·gittamchi changsa step atebo. Ino nang·ni video-ba, ba status-ni photo-rangba rakangaigenok. Na·song uko step kame nina gita nangjawa. Ia jaksi ge·gittamchi screen-o step atebo changsanon, na·songni status rakangaigenok ba post ong·aigenok. Iakosan skia na·songna aro da ian minggipin tricks donga eba skana. Da ian gnigipa tricks-de. Ia an·ching phone ka·o, phone ka·namo. Ia dial-ona, dial pad-ora. Maike contact-ko search ka·gen. Ia contact-chi napanggija uni gimin skiskagen. Ia an·ching contact-ona napangesa bimingko search ka·na nangaia. Indiba ino contact-ona napanggija ia dial pad-on search ka·na gita man·aia contact-ko. Ianara mai dake search ka·gen. Da uko na·songna skigen. Iano, ian na·songna biming search ka·e mesokgen. Ia angni contact-oniko ia Silma ingipako na·songna search ka·e mesokgen. Ia search ka·namora maike search ka·na gita nanga. Ia number ge·prakprakon keypad donga. Number 2-o ABC, number 3-o DEF dakgipa, uno ia S-ara 7-o donga. 7-o dongani gimin ia 7-ko stepgen. S-ara 7-o dongani gimin 7-ko stepgen. Ian S ong·a, 7-ko stepatgen. I-ara bano donga, ia number 4-o donga. Ia ge·gni ong·aha, gimikan. Ia ge·sa. S I dake ong·aha, L-ara bano donga, 5-o donga. Ia 5-ko stepatbo L. Iming M-ara bano donga, 6-o. 6-ko stepatbo M. Ian shortcut-o donga, ian dake aro 2-o A donga. M A da·o N, 6, ia. Ian dake na·song contact-ko search ka·na gita man·aia, ia dial pad-on. Na·song contact-chi napangna gita nangjawa. Ia smartphone ong·ani gimin dakpile smart ong·a, aro iano indakgipa search ka·na man·a, na·song contact-chi napangna gita nangja. Aro da ia search ka·e mesokataigen, ia Leo-ko search ka·atgen. L-ara bano donga, ia 5-o, L. I-ara de L. Ian step ong·a double. L, 5-o donga. I-ara bano donga, 4-o donga. Ia 4-ko stepatjok, O-ara 6-o, O. Leo, ian search ka·o, ian mesokenga, Leo inba uko mesoka. Ian dake na·song search ka·na gita man·gen, na·song ian dial pad-o na re·bae, na·song contact-chi napbru ra·e, am·bru ra·e ka·na gita nangjawa. Iarangko mitam manderang ma·sigija nimsa skiata, jerang ma·sia na·song comment ka·na gita man·gen. Ian gittamgipa tricks ong·a, jeko na·song thumbnail-o nike sengsoengachim. Aro ia tricks iara maina gamchata iako na·songna anga da·o ja·mano agananggen. Iako dakna gita na·song settings-chi re·angbo. Ineming na·songni ia settings-o kosako search bar donga, ino search ka·bo. Ino na·song type ka·atbo accessibility menu ineming. Inon ACCES ine search ka·aton na·songna dingtang dingtang option aganataigen. Ino accessibility menu inba ka·bo. Ia ka·machipak. Ia ka·magipa last-ni gnigipa ia accessibility menu inba donga. Ia ka·e ia mesokatenga na·songna, iako click ka·bo. Iako click ka·eming na·songna inon nikgen accessibility menu inba dongtaia. Ia accessibility menu inba off ine sea. Ia off ine segipako na·song click ka·e, inon accessibility menu click ka·atbo, de uniko on ka·e donbone. Ia accessibility menu nikenga, iako on ka·bo, inon na·songna permission-rangko bi·gen, iano ok dakataibo. Ia ok-ko dakataibo. Ia upaiko niata, da·o nikenga na·song jakrachi ka·ama aro gitiko corner-o mande dakgipa nakata. Ia namen niba na·song mesokatgen. Ia ka·ama aro mande dakgipa donga. Ia mande dakgiparang maina chulia aro maina gamchata na·songna da·o agananggen. Jeni phone-on ia volume button-rang ba volume rocker-rang namjaha, uarangna ia bilongen gamchata. Iano na·song dingtang dingtang dakna gita man·gen. Ia mande dakgipako click ka·atebo. Iano na·song dingtang dingtang option donga. Recent apps dakna gitaba man·a. Click ka·atebo aro iano volume up, volume up ka·na man·a. Iano up ka·atenga. Aro iano volume down ka·naba man·a. Aro brightness-rangko bariatnaba man·a. Aro komiatna gitarangba man·a iano brightness-rangko. Ian volume button namgijagiparangna bilongen gamchata. Na·song jeni volume button-rang namja na·song iako try ka·na gita man·gen. Aro iano lock screen-ba donga. Ian direct lock ka·atna man·a. Ian mande dakgipako step ka·atebo iano ia dingtang dingtang donga aro power off ka·na gitaba man·a iano. Ia power button-ko step ka·atebo ian power off aro reboot donga. Na·song reboot ka·na gitaba man·gen aro power off ka·na gitaba man·gen. Ia mande dakgipa. Iako off ka·pilnade iakon accessibility menu-kon step ka·atpilebo. Aro ian ka·machi donga, ia ibo. Ia ka·machi sending bo accessibility menu ingipa. Iako click ka·atebo, accessibility menu-ko. Iakon click ka·imo, iako off ka·atpilebo. Iano ok dakatebo, iano ian gimapila. Je mandean ia video-ko bon·e niaha, ua mandeko anga dingtang mancha mitela. Angni video-ko namnikgenchim ong·ode, angni channel-ko subscribe ka·bo aro share ka·bo. Jerakode gipinrangba nikna gita man·gen.